kanai. Dibor kaham, tini phai manjak phainai chini bwskango joto media rokno. Chwng tini TSF, Tripura Student Federation ni wngwi kaisa kha duma sanani bagwi nai chwng norok marimo. Chwng jotono saimankha, norokni bisingtwi chwng saimano. Thang miyani salo chini Khumulwngo, Khumulwngni Khumpui playground o je incident wngkha, o incident ni kokno khursai sana thangkhe to, bobo bono sursanai, bobo bono sursanai. Yapha yasuk to, yapha khorwi maya le, sana thangkha hwnkhe, kwbangma wngwi no, kwbangma tamoni sanai, kwbangma sorojontro tongwi no mano, kwbangma sorojontro tongmani bagwi no kaisa incident kotor wngwi thangkha. Phiya o incident kotor wngmani bisingo kaisa nukjagwi phaikha je o incident ni bisingtwi chwng nukjakha je bubagra bwswk jora tei thansano hamjak, bwswk jora tei thansano chajak. Wngwi mano bini mothani borok rok puila kunu kisu khaikena, khaimani jarino TPF rok eba Tripura People's Front rok borok utpati kha, borokni soba hoito puila banchar khaijaknai phano nai mankhana, wngwi mankhana se, wngkha amo to ang saya, wngwi mankhana, aboni bagwino TPF rok tamoni sanai khorang tisa kana, a khorang tisamani eba baksa ba bujak khana, tokjak khana, saimanya samung hamya khainai rok bai bujak khana, tokjak khana, borok silchamani hwnkhe mothano. Phiya bubagra to Tipra Mothani chairman siniya. Bubagra to chini tamoni sanai Takarjala Jampuijala ni MDC simiya. Bubagra wngkha Manikya dynasty ni 186 king, je dynasty 184 king chwngno Tripura hano naikolwi thangkha, aboni kaisa mari chini bubagra. I bubagra bo thansano aswkno hamjago, bini phaising yasi sujak tongwi bo, bo tini thansano ang bwswk hamjak, ani bwsarokno, ani bwtwirokno ang thansa khaina nangnai, ang thansa khe chopna nangnai, ang bujagwi bo, ang tokjagwi bo, bongno chapnani nangnai. Hai hwnwi no bo miya Khumpui playground o thangmani. Bini thani escort tongo, bwskang tongo, uklok tongo, bo naiya je bwskang tongmani, bini logi khoroknwi khoroktham bini private tongmani, bo nwng norok tongdi, ang thangnai ani bwsarok bai ang kok sanai. Hwnwi thangmani jagao chwng nukjakha. Bubagrano sitokliya, bubagrano tamni sanai khaklap romwi dagarkha, bubagrano khukti musuma bo nukha, bubagrano gubek hwnma bo nukha. Abo sakhe mokolni muktwi kwlaio, bukhuktwi a kok samani chaya, sanani muchungya, lachima haio. Sakni buphano siniya khe sabono sininai. Hwnkhe phiya a incident nukjakha, hwnkhe bubagrano tei tamo khaina tongsi, hani bubagrano se amtwi khe jebabe borok tamoni chwng Tripura Student Federation ni kokno sanani muchungo, bubagra jesa mothani chairman phano wng mano, bubagra jesa jaga phano wng mano, phiya bo chini Tiprasani mwkhang, bo chini Tiprasani mang, i Tiprasani mango tisumu siljak thung, i Tiprasani mango khaklabo dagarjak thung, Tripura Student Federation chwng naiya abo, chwng thansa se naio, chwng hamjakmung se naio. Aboni bagwino miya je incident o bubagrano daga chopa khainai rokno immediately action nani wngthung, bini organization ni leader, bini organization ni supremo, abo action nani wngthung. Aboni logi logi bubagra to saino kabukha bini mothani wngwi je o incident no tamoni sanai netritto rwkha ba je kisa misa wngwi phano tongkha, abono bo action nanai. Chwng tabuk madam Patal Kanyani theke chwng omo hai asa khaio je madam bobo action nawano bongni against o. Hwnkhe to tai to tamoni sanai, tei kaisa kok kasui phaikha, norok kwrwi khe chwngbo kwrwi. Hai diba? Media kwrwi khe bo organization tongba? Organization saichung kok sai de manba? Party office o achugwi kok saman coverage khaiya khe sab, norok coverage khaiya khe sab coverage khainai ba? Chwng bahan hwnkhe norok bwthwi, media kwrwi khe chwng kwrwi. Norokni saka bo miya incident wngmani nukha, norokno to baksano bike bokhokjakmani nukha. Chwng omo totally condemn khaio, Tripura Student Federation totally condemn. Chwng kuno dino naiya je chini media rok amtwi khe bujak thung, tokjak thung, amtwi khe media kwrwi khe chwng kwrwi. Aboni bagwino chwng condemn khaio, Tripura Student Federation ekdom totally condemn khaio o issue no. Hwnkhe tai to tamo sanani, hwnkhe chwng khnakha miya bubagrani bisingtwi phainai 1432 tring bisi kwtalo, 22nd puilani sal, 22nd December, i salo ADC haphangni hoite kaisa holiday declare khaijakha. Hwnkhe tei joto council ni member, EM borokni chaitokmung baino first time ever chini tabuk bisi kwtalo chwng holiday manna thangwi tongo. Aboni bagwino chwng ADC Council no paiphlaiya khapang kha khulogwi hambai. Chini TSF obono naio, chini TSF obono naio. Tiprasani manthai, Tiprasani sanmung dakti supungjak thung, chini hukumu mukumu mwthangjak thung, chini manna nangmani abono man thung. Aswk hambai. Jotono no je puila no hambai mani o chini media rok no borok hor sal, hor no hor hinya kari, sal no sal hinya kari, chini dophani bagwi borok mane chini dophano, chini dophano borok chini dophani jwngjal tei dophano phiyok tani tei dophano odai phorai nang tongmano borok mane din sal chaitogwi borok chwngno mane phunugwi tongo je chini borok rok bwswk jwngjalo tong. Tei ang sana muchungma khe omo se miyani je Khumulwngo je incident wngkha, amo belai kheno lachima sisa se chini Tiprasa rokni bagwi. Chini tong halogo amo hai incident wngnani tongmani ya. Chini bubagra naio thansa, phiyaba thansani halok narwkna hwnkha khe je miyani incident no nugwi chini kha belai khe saka, tamni hinba thansa thansa hinwi chwng salaio, phiyaba thansa kebo naiya. Sudu bubagra bukhuk bai sudu bubagra naiwi tongo, phiyaba bubagrani je kokno kwbangma borokno tongkho tabukbo puitu chaya eba khe sak nangya khuk nangya. Je miyani incident no bubagrano daga choba khaima nukjakha, amo belai khe ang naislemung phunugo, tangwi hwnkha khe bubagrano chwng je hamjakma abo kuno politics ni haitiya. Chini laibuma tei chini je chini siri siri ni je laibuma bai kwrwngjak chini bubagra oro 184 kingdom chawi thaka, chwng jotono sio. Phiyaba miya je incident nukha bubagrano jotono aro ni je TPF ni je dagokjak je program bo TPF ni kichu bororok aro bubagrano daga choba khaikha. Bubagra sak baithang thangwi bubagrano bono borok lamthokna karwi le bubagrano bo daga choba khaikha. Belai khe abo aro naslema sisa. Tei amo hai tong halok jodi tongmano future o wngwi thangkha hwnkhe chwng Tiprasa rokni thinang belai kheno mwnakjaknai. Ang chini Tipra hasteo je chini 19ta bosong je tongwi tongnai chini Tiprasa no ang jotono no kobokna muchungo. Amo hai je tong halok tong gwdwng chwng kaham kwrwng khe chwng mwthangwi narwkna hwnkha khe miyani je incident no jate next time o ta wngthun ang jotono koboknai. Tei specially madam Patal Kanya no ang koina muchungo bini TPF ni adong rok je miya ha chini bubagra bai je amtwi hai je samung sitra khaikha, daga choba khaikha, sak khuk naiya khaikha sakni bubagra no. Bo bini adong rokno jai jai khe chaitok aroni je kariwi akoi sabo amtwi hai tongmung sitra khaikha, amorokno bo dakti dakti khe rutugwi kariwi akoi bini party no khe bo bohiskar khaina wngthung. Tei ang madam no tei kisa koina muchungo, bo sak baithang bwskango phai akoi je bubagra no je daga choba